Assalamualaikum Dunsanaku semuanya, mudah-mudahan diberikan kesehatan dan dilapangkan rezeki dan dimudahkan segala urusannya. Oke, kali ini admin berkunjung ke sawah kosong sembari menikmati keindahan alam di sore hari dan sembari mendengarkan filosofi Karambia yang ada di Padang Pariaman ini. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya sahabat dan saudara supaya admin lebih bersemangat lagi. Terima kasih. Sabare-bare musibah kawa ba alun sabare musibah Karambia le. Karambia kanare babungkuh jo kalupa batuka siangnya malam baganti hujan jo paneh kalupa baca arai keluar. Kok sampai badan jadi mumbang ala tentu jadi Karambia anu le nyobae ditupai jatuh ketek badan sampai badan jadi Karambia malang nasib Karambia ko biar mudo biar masak nyo ambil de orang nyo jatuhan ke bawah dak pernah nyoloro jo tali. Kok tibo di tanah kareh tak kulibak kulik nan taba tibo di luluk gaca tabanam badan ke bawah. Lai nyo keluar orang dari luluk gaca tu lai pinyo sulo jo basi runciang. Tinggal tampuruang zalai. Di bawah badan kateh rumah kok lai ka disimpan dalam mari tapi tak dapat serempang padi batuang di balah keparaku tak dapat berkanda hati kanda Allah nambalaku di bawah badan kadapu di langkah juku buang ladiang lai ada maduanya nyo sabar sudah tu nyo kuku tu orang jo kukuran motor listrik sabalut tatam puruang tak nyantian sudah tu nyo rameh jo ayah angin nyo jarang ditungku nyo agi lado nyo agi sepadeh nyo agi langkue nyo agi daun nasam nyo agi kunyi baik ko nyo masukan daging masukan ayam cuy itu marase nyo Karambia lah masak gulai itu gulai apa masak bu agi cikgu dah masak ko gulai ayam itu sabui Karambia padu inyo nak merubah keadaan. Dia kan masak rendang, abu rendang, lain tersebut Karambia. Marasai saja dari arai nan dapat namo ayam jodagiang. Acu itu musibah datang ke Karambia, tidak pernah mau. Mau okay. Kalau nak taluk di kita baca alhamdulillah nanti musibah pak, baca inna lillah itu nomor 2 tu pak. Inna lillah rupanya nomor 2. Dia kan? Anak nomor 2 tu saya dibaca pak ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah. Kalau kita baca inna lillahi wa inna ilaihi dengan dapat musibah Allah bersalawat awak dan membukakan pintu rahmat. Sudah tu alai nyo giring ke jalan petunjuk. Jadi orang dapat musibah mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un pasti masuk surga. Karena nyo dibimbing oleh Allah menempuh jalan Allah.